Iya, ya, ada. Iya. Iya. Tama lo mai tu, anu, tama rombongan, karena tiro mai kita, na tiro iyo to. Iya, dan dalam. Dadimo. Kerem toling ko anu. Sampai lako kita sola nasang. Kukua salama' melambi' lako kita mintu' sola nasang. Tarapa'pa, den pake pira-pira penyampaian sehubungan dengan aturan-aturan Covid. La naparampongki' Bapak Kepolisian. Jadi, lako kita mintu' sola nasang, tarapa'pa taperangi tu apa la naparampongki' Bapak Kepolisian. Ambe' lako kita sola nasang, tabe' lako pa'mala'bi'na mintu' pa'rapuan, tabe' lako pekanderan, pekendoran, tabe' lako to ma'parenta lan te tondok. Tabe' lako kita sola nasang tu ma'dioremo lan te attu totemo. Iatu kilendanan jomai kami kepolisian, iamotu larangan untuk melakukan kegiatan masyarakat, ba'tu kegiatan senga' tu mengundang buda-buda tau. Iamote tu diperintahkan kepada kami untuk disampaikan kepada masyarakat, supaya untuk sementara waktu, itu pertama. Kedua, bahwa kami telah mendatangi kegiatan di sini pada pagi hari ini, dan setelah kami menyampaikan kepada keluarga, ada alasan adat yang disampaikan oleh tokoh adat bahwa belanna ditanammo te jona aluk rante matampu' lan te inang, iamoto na la naparusa' te mai tondok ke tae' nadilolokki, ke tae' napatarru'. Diparampo lako kita sola nasang kumua ianna persoalan aturan Covid, tantu tatandai nasang sola nasang apa tu la tapogau' dalam hal memutus rantai Covid yang sampai pada saat ini semakin merebak di Tana Toraja. Jadi, lako keluarga, ke la dipatarru'i te acara situru' alasan adat, kami dari pihak kepolisian mengatakan, ko la dinelo ia kiriko, tabatalkanni dolo, apa ko kamu omong pandai nanda tu la napomelona. Mipana'tai situru' aturan. Iate mai to la rampo tama te inang, nandikmo tattama dio mai tu rombongan. Ya, ke bisai iate mai adat kita persingkat. Jangan kita semakin melakukan pelanggaran. Ya, saya kira sudah jelas disampaikan oleh Pak Waka tadi kepada semua keluarga, kepada penanggung jawab, lako tokoh adat, jelasmo naparampo Pak Wakapolsek Sangalla. Kami dikua tang kisuakomi, tang kigagaikomi, belanna tang kigagaikomi, apa ko nabuarga ke ditanam gitu ya. Ada. O kamu moto tu la painai-inanna, napomeloi. Napomeloi sola nasang, napomeloi keluarga. Saba' dadi mani inang panta'nakan saki. Iyo, iye mani nanai diparanduk ko te panta'nakan saki, belanna kasitammu-tammuanta sola nasang. Iya ada'ta Toraya, na iamo ia ada'ta to sikamani. La tuka'na la solo'na. Na tindakan pemerintah kumua bisai tabatalkan dolo te kegiatan. Selanjutnya, diparampo lako pemerintah setempat supaya jangan ada lagi alasan untuk kegiatan bahwa belanna ditanam. Kami sudah menyampaikan sekarang bahwa kegiatan sosial masyarakat ke depan untuk sementara ditiadakan. Daripada untuk diparampo, kurre sumanga'. Salama' lako kita sola nasang. Terima kasih, Pak Lemo. Tu pira-pira penyampaian, Lumai Bapak Kepala Kepolisian. Na kikua lako Bapak Kepolisian, sia lako Bapak Wakapolsek, sia kikua kurre sumanga' tu penyampaian sehubungan dengan Covid tu miparampungkan. Jadi lako kita itu sola nasang, tatontong kerjasama mendukung aturan-aturan Covid dan kumua pemerintah manna tu la umpokadai setiap saat. Jadi tatontong ia sadar kumua iate aturan-aturan Covid sangadinna kameloan tanasang, karena kumua kameloan manna tu ma'parenta tu penyampaianna. Jadi mai pada to, kikua kurre sumanga', salama' melambi' lako kita sola nasang. Pakai masker. Ya. Ini ada. Ini ada. Ini, ini. Masker. Salama' sitammu mali' paiman simata kaboro' lako kita massola nasang saladan te ko'luang wai mata. Kumua ko passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna To Tumampa rara'ta tontong mekulambu taruno merinding pala' rokko situlak bating langngan sitande paraya lan te ada'na panda dibolong lan te kulla'ta rande lulangan. Na tontong diparampo mali' lako kita massola nasang to kumua mohon supaya disiplin dalam protokol kesehatan. Iatu mai anak-anakta biasa takaseloi, iyo, tadakarani masker. Sebelum masuk dalam pelataran ini, mohon supaya cuci tangan di bawah. Dan sudah ada di lumbung tentang hand sanitizer untuk bagi kita yang masih ragu dengan protokol kesehatan. Ikan tirik-tirik itu alimanta na mate tu kuman. Dan kita tetap mengikuti kedisiplinan protokol kesehatan, yaitu jaga jarak. Karena dia ma'talimbung-limbung ma'kuama, sangadinna jarak itu 1 sampai 1,5 meter. Sipa'kada toi, sitoe mambangki, sipa'kada. Iatu alla alang maksimal karua tau. Ya, maksimal karua tau. Iyo, umba bangmo takua umba kaleta, umba bangmo takua umba kaleta, harus waspada ki te jona takataku'na kumua disanga COVID-19 atau COVID-19. Kita harus waspada. Iyo, tetapi da' duka tatarru' mataku', saba' buda masolata, katapu' COVID-19 atau COVID-19, nalambang duka mara'na kurung kalena, kumat jantungna mali duka sa. Jadi, jangan terlalu takut, tetapi harus waspada. Majagaki' ba'tu matangkinki', iamoto naden ma'masker, basii limanta, tae' naden ma'kerumunan ba'tu ma'komon-komon. Yang punya HP Android, supaya tidak ada yang live atau siaran langsung atau upload. Karena kapan upload atau live atau siaran langsung, itu dunia yang melihat. Jadi bukan hanya di Tumbang Datu atau bukan hanya di Toraja, tetapi seluruh dunia yang lihat, apalagi kalau masuk YouTube. Jadi minta tolong kepada seluruh hadirin sekalian yang hadir di pelataran ini, mohon supaya HP Android dipakai sebagaimana ada batasan. Karena matumba ma'rekamki' atau ma'videoki', tetapi jangan di-upload. Pakai secara pribadi. Tu dialanmo rebongan didi, diong balaran nampa' kumua la digente', patamani taranta, ba'tu patamani lubangta. Kutole ba, lako kita to mangkara. Tu dikua tedong puramo dialan rebongan didi, diong balaran nampa'. Iya. Manda'-manda' ki' tedong tale. Iya duka tu kita, kamu anak di sola nasang, iya tiro itu mengkadoan namini posisi tempat dah agak, pas suara seri di te, yang balik lah tu tadi, memang takut-takut begitu. Ya, mohon supaya kita tetap lihat jarak kita. Saya sudah lihat, sudah ada yang terus. Iya, rupanya lagi nomor itu tedong, siapkan pilot supaya ada juga panitia untuk bekerja. Siap-siap juga sekretaris untuk merekam nomor. Ya. Kalau iya, nomor bisa ada kita. Bisa. Itu dipegang baju putih, kedua. Ini. Iya. Ada lagi satu tuh, yang ada di sini. Udah, tadi. Kembali. Iya. Iya, iya. Apa? Saya sudah bilang bahwa harus waspada. Ba'tu majagaki', ba'tu matangkinki', iamoto den pake masker, tae' dipake bang jolo tu areta. Mipake ri ma'jego-jegoi maga'ya te. Ya, mohon dengan hormat Pak Ketua Panitia. Bapak Ketua Panitia, nah, ini Pak Protokol. Tabe' lako kita massola nasang. Siman kita lindo mairi'. La'bina lako buntu rengnge'na te lepongan tondok. To dipotane te kasallena te lili'na padang ri Tumbang Datu. To riana tannun dandanan sangka', to ussapu boko' borisan rara'na dandan palelean. Angga dandanan sangka' dipalumpunni bulawan dio mai nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan. Pakakikua tabe' rokko riwan mala'bi'na nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan. To urrandukan bulu ala dandanan sangka', to untanan tallang dandan palelean lan te natariki mata karunianna lili'na padang ri Tumbang Datu. Tiranduk dipoulu gayangna, dipakaroppoko bulawanna padang ri basse tangngana tallu lembangna. Kumua ko umbai limbongmokomi nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan, la kipa'buangi sanda randammi, la kipa'golakki sanda biringmi, to kumua belanna tengka susuk te dandanan sangka' dio mai batang dikalemi. Na belanna tang sitiro pakan nene' manganna sangka', tang silimanta peruba pakan to dolo panglentenan panikuan, to unggaronto' dandanan sangka'. Denni mania te dandanan sangka' kisala tiranduki, kilenda pasala uma. Umbai kamu nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan, la kipa'buangi sanda randammi, la kipa'golakki sanda biringmi, na kamu nene' manganna sangka' la umpasitangke belalanni, la umpeselau eranni, denna seupa' nasundun langngan lolokna upu' pendaunanna te diona dandanan sangka' dirundunan bulo, la napobayu sielle'na, napododo sangkalamma'na te dao ambe' ba'tu nene' dikasayangi. Tu turu-turu to mamma'mo dao te tangngana sondong, ro're to leaga dao te tiku tambenna mananga banua, na tarana kaballa malassu, na iaro to nadinding natingara, sengo papa digente' to makulu. Hoe, Paulus, Ne' Ambo' ba'tu sia Ne' Ambo'. Turu-turu to mamma' nakararak te tangngana sondong, nasaladan te tanangan samba'. Kumua da' nali'pang parayammi kumua tumbari aku kuditunda lalan kamammaranku, angku diruyang lalan katindoanku, apa inde ria lolo rangka'na anakmi dadian ta'bi tarunona. Sile to barra'mi polo kaindi'mi, mana' sariwammi, te pua'pa'mi leso karuammi. Tu dipalimbong lan te allo totemo, dipatasiki lan te kulla' dirande lulangngan. Angganna te tedong maelo te tanda karambau sampa' palesunna. Tu la digente'mo kumua kinallo lalanmi barra' maisomi, la sule tampa rapa'mi lumokkon ta'gulinganmi. La disorongmo rokko lisu pala'mi, la dipatasikmo rokko talutu tarunomi, kamu sinene' sia Ne' Ambo', dao te tangngana sondong, dao te tiku tambenna tananan samba'. La mitarimamoraka? Tang masiang sambu' pekayona nene' sia Ne' Ambo' dao mai te tangngana sondong, angku sule mangkalioto' tibali ma'pong kaparompong lako kamu anakna dadian bongsunna tianakan, te pua'pa'na leso karuanna, sile to barra'na polo kaindi'na, To kumua ta'siamoraka kada sikundun te diona tedong maelo tanda karambau sampa' palesunna dipalimbong lan te allo totemo. Ta'siamoraka? Tang masero-sero pebalintang lah. Ta'siamoraka kada sikundun te diona tedong maelo tanda karambau sampa' palesunna tapalimbong lan te allo totemo. Ta'siamoraka? Masiang sambu' masesse badida pebalinna sia ne' ambo' dao mai te tangngana sondong dao mai te tiku tambenna mananga banua. Kumua nalisu pala' naparibombong nataruno. Lolo rangka'ta massola nasang ma'rupa te tedong tapile langsa' tatonno' bua matasak lan tangngana pasa' dio lembang tau buda, dio randanna langi' dio kalelean uran ganna' bilanganna sundun pelelenna lan te allo totemo lan te kulla' tarang delulangan. 26 bilanganna. Disanga aluk pa'palima pangraku'na pa. Aluk pa'palima pangraku'na pa. Masiang sambu' masesse badida lako kita massola nasang. Kumua ko la taranakmo. Nalimbong moroko lisu pala'na. La dipatasing moroko talutu tarunona sia mintu' panitia. Lan te randuk lan te allo totemo sae lako sundunna te diona dandanan sangka' la dinundunan bulo, la dipake te diona ma'rupa tedong. Na indara la lambe tu sidi'na, na lalanganna ri talambe. Tapokada minna 26, pa 20 mo yang pitu. Iya, 27. Iya, iya tu ndo' tedong, ko da' mami pasoro' iya uta. Pain tedong mi to. Iya tu pira'na to, ko bisa mo tapatassu', supaya jangan terjadi kerumunan. Mohon supaya tetap disiplin protokol kesehatan, ya. Kita jaga jarak. Umbamang matakua parei kaleta. Kita yang langgaraka kaleta te. Jaga jarak seiring berjalannya jaga diri. Kita menjaga diri kita dan kita menjaga sesama kita. Iya, da' kami pasti bumbang, kita ada media ulang. Tu main kabellong kami. Da' duka mi trauma kumua semo Pak Polisi baile bubarkan kita raya. Serki na. Iya, nggak tahu juga, barusan datang itu. Saya minta maaf sebagai penanggung jawab kegiatan di sini. Jadi mohon maaf kepada keluarga yang sudah beberapa jam duduk di tempat ini. Saya dengan minta dengan hormat. Ya, mohon maaf sekali lagi saya bilang, mohon maaf kepada kita semua. Walaupun kita rindu dalam upacara ini, tapi karena aturan, aturan yang mengatakan bahwa tidak boleh Maka saya minta dengan hormat kepada tamu yang sudah tidak berkepentingan, boleh kembali. Sekali lagi saya atas nama keluarga mohon maaf. Tarik tanu itu sangarara'ta tu lendu'mo tama te ada'na katongkonan, iamotu rombonganna Mama Boni dio mai Sorong, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Mama Ruli, tu marassan mula lantang 15, 18. Rombonganna keluarga almarhum Nenek Tapa, keluarga almarhum Nenek Tapa damai Badik, tu rampo ma'tangkian suru', tu marassan mula linan nomoro 1. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Lora, Nenek Lora Badik, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Ritma, tu marassan mula lantang 25, 29. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Dean sola siunu'na, Bapak Dean sola siunu'na Timika Papua, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Moni, tu marassan mula lantangna Bapak Moni. Katongkonan kamarintinanna Bapak Adi, Bapak Adi ba'tu Wayan dio mai Sorong, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Mama Ruli, tu marassan mula 15, 18. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Lora, Nenek Lora damai Badik, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Ritma, tu marassan mula lantang 25, 29. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Tapa, keluarga almarhum Nenek Tapa Badik, tu rampo untanda tasik kilala makamban, untoling bulawani buku tang silenan, rampo ma'tangkian suru', tu marassan mula linan nomoro 1. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Gusman, keluarga almarhum Nenek Gusman Pasar Lama, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Eki, tu marassan lantang 21, 24. Katongkonan kamarintinanna Nenek Ririn, Nenek Ririn Bebo, tu rampo ma'tangkian suru', tu marassan mula linan nomoro 1. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Sok Kalepe, keluarga Nenek Sok Kalepe Tambunan, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro', ma'tangkian suru', tu marassan mula linan nomoro 1. Katongkonan kamarintinanna Nek Fitri, Nek Fitri Lamasi, tu rampo ma'tangkian suru', tu marassan mula linan nomoro 1. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Dani To' Lemo, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nenek Rias, Nenek Rias Bokko, tu rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Raba, keluarga Nenek Raba Badik, tu rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Bapak Keitor, Bapak Keitor, Limbong Rembong, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Mama Lina. Rombonganna Bapak Elo, Bapak Elo Lili Kira, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Moni, tu marassan lantang nomoro 9 sia lako 12. Katongkonan kamarintinanna Indo' Sili, Indo' Sili Lili Kira, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Moni, tu marassan lantang nomoro 9, 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nek Buta, keluarga Nek Buta Lengke Bebo, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nenek Sulle, Nenek Sulle Lengke Bebo, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nenek Kandun, Nenek Kandun Lengke Bebo, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Gusman, keluarga almarhum Nenek Gusman Pasar Lama Totumbang, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Eki, tu manda' lantang 21, 24. Rombonganna Pong Rini To' Katimbang, rombonganna Nenek Sabar To' Katimbang, rombonganna Bapak Oppi dio mai Timika, mintu'na to rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Moni. La kipasusimo sangarara'ta pa'gantianan bulawanta, kikambio sansong, kikabiriti bulawan lan te ada'na katongkonan, kumua ko bai tang la sundun, tang la masesse balida, tang la matarik tannun te diona katongkonanta massola nasang, pakola susimo a'ganta, belanna torro ma'pasurung-surung te sakita kadiang massola nasang naurungan langngan di lau-laurani ba'tu langngan di piak tallang te allo totemo, kumua ko tabe', ke mamali'niki' la sule lako man banuanta, ta pela'mo lalanta denna sia upa'ta rampo tama kodo lente kenden tang piesokan butu. Denna sia upa'na tontong sangkutu banne te pa'inanta, moira kata tang sundun te katongkonan, poko pasusimi, susimo a'ganta lan te attu totemo. Jadi la susi ma'kada sambung tu jomai kami kumua mintu'na pa'inaan kalua'ta rampo tongkon mendung, dibilang mangku salampa, irang di ma'ao tangkile soa. Adalah ko matuangku. Saya, Kapolres Tana Toraja, beserta dengan Satgas Covid Kabupaten Tana Toraja, dengan ini menyampaikan kepada saudara-saudara sekalian bahwa mulai hari ini sampai tanggal yang akan ditentukan, bahwa Kabupaten Tana Toraja sedang diberlakukan pembatasan kegiatan masyarakat. Meminta kepada saudara-saudara sekalian untuk mematuhi protokol kesehatan 5M, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menghindari kerumunan, membatasi mobilitas. Jadi saya minta kepada keluarga yang di sini untuk menunda pelaksanaan pesta adat ini. Karena saya selaku Kapolres Tana Toraja beserta dengan Satgas Covid-19 Kabupaten Tana Toraja yang menjamin keselamatan masyarakat Tana Toraja ini. Saya beserta dengan Satgas bertindak demi keselamatan masyarakat. Kenapa saya turun langsung? Karena kita melihat Rumah Sakit Lakipadada sudah tidak ada tempat buat saudara-saudara kita yang terpapar Covid-19. Kita melihat tiap hari ada pertambahan-pertambahan pasien Covid-19 yang susah untuk kita kontrol. Sehingga itu, saya bersama dengan Satgas Covid-19 ini meminta kepada seluruh masyarakat, meminta kepada keluarga untuk ikut andil memutus penyebaran Covid-19 ini. Sehingga dengan ketegasan kami beserta dengan Satgas Covid ini, inilah jalan terbaik. Ini yang harus kami lakukan. Kami semua ini orang Toraja, menghargai adat. Tetapi karena kami yang menjamin keselamatan masyarakat Tana Toraja, kami bertindak atas nama undang-undang. Keselamatan masyarakat di atas segala-galanya. Itu saja yang saya sampaikan. Sekali lagi mohon maaf dan terima kasih atas semuanya yang mau mendengarkan dan mau melaksanakan. Dan terutama kepada keluarga, saya mohon maaf, Pak, kalau tindakan ini saya harus ambil. Demikian, terima kasih. Kerumunan ini. Tabe' lako kita massola nasang. Siman lako kita lindo mairi'. Kumua ko la susimo a'ganta, la tenmo passiruanta. Tang sianga'ki' randanna langi', tang situkang mambelaki' leleanna uran. Natulakki' pa'inan kalua'ta, natokonki' kamasindungan pa'inan kumua ko tu'tuanki' la sidikkanan dao te kuli'na padang, tu'tuan sitande paraya dao te lipu sanda kasalle. Tapakasalle rengnge'ta, tapabintin tana' saridinta, limbong tama te ada', la dirundunan bulo, limbong rokko te sangka', la ditaranak lan te attu totemo. Mengkara'pa rara makamban, kenden buku tang sipiaderan dio mai ba'bana lembang dio mai pentutuan lipu. Te langngan la kukambio santungpa sangarara'na la dika'bi' riti bulawan pa'gantianan bulawanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Ne' Salu. Keluarga almarhumah Ne' Salu, pa'tandukan tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nene' Buntunga. Nene' Buntunga tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Lako to balu. La kikua la susimo sangarara'ta pa'gantianan bulawanta kikambio santung dao te panitona pa'ulelean. Na dio mai torro to ma'rapu, dio mai te tongkonan, kumua ko pa'inan kalua'ta sola nasang langngan kitimang ma'bulo sanglampa, rekke kirande ma'ao' tang kilesoan. Denna sia upa' na sundun langngan lolokna upu' pendaunanna, anna tang la pennellakan na tang pessani sia. Susimo a'ganna dandanan sangka' dio mai nene' manganna sangka'. La temo passuruanna sangka' passalinan dio mai to dolo panglentenan panikuan. Tang dirapangki' massola nasang, tang ditandaki' lindo mairi', tang diallu'ki' dio mai ba'bana lembang tarampo, tang mekata'ka' tenden, tang mekalupu' langngan sitande paraya. Tu limbong tama te ada'na panda dibolong lan te allo totemo, te langngan la kikambio santung pa sangarara'na la dika'bi' riti bulawan pa'gantianan bulawanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Nene' Pekis, sia nene'na Pekis dio mai Salu Tubu Luwu, tu rampo tanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siaderan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Ose. Rombonganna sia Nene' Ose dio mai to Bada' Mamuju. Tu rampo metanda marendeng kene mekundai saraka rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Hari. Sia Ne' Hari dio mai Samarinda Kalimantan. Tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siaderan rampo ma'tangkian suru'. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Papa Unyil. Rombonganna sia Papa Unyil dio mai Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Risma. Siumpu'na katongkonan kamarintinanna sia Papa'na Unyil. Sia Papa'na Unyil dio mai Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Nene' Weni. Tu manda'mo suleng karara'na bintin moriwan mala'bi'na. Torro sitiro lindo, simanta perupa langngan sipamatua induk sipabannu karurungan. Angga mana' sariwanna te dao nene'ta kasayangi massola nasang lan tananan lantang. Siterru'na katongkonan kamarintinanna Veronica Selfie. Sangsiturusan sangtiangkaranna Veronica Selfie dio mai Sorong. Tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Ruli. Tu moriwan mala'bi'na. Bintinmo suleng karara'na sitiro lindo. Siterru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Kane'te. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum Nene' Kane'te. Tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siaderan rampo ma'tangkian suru'. Karampoanta massola nasang kakendenanta lipri, kitimang ma'bulo sanglampa, kirande ma'ao' tang kilesoan. Kumua ko denna siupa' tapaupa', paraya tapaparaya, lekiongan banuanta, tibaliki tu dalo waka'ta. Tontong passakkena Puang Matua nenne' ra'pak-ra'pakna To Tumampa rara'ta mepatudu lalan mekulambu taruno. Mempatu lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Nene' Talia, sia Nene' Talia rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna Ne' Asik, Ne' Asik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, rombonganna Ne' Ganggi, sia Ne' Ganggi rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Pong Sela, Pong Sela rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna Ne' Pottare, Ne' Pottare rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna Ne' Anto, Ne' Anto rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna Ne' Reihan, Ne' Reihan rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, rombonganna Nene' Sonda, sia Nene' Sonda lu lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna sia Nene' Aldo, Nene' Aldo lu lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna Mama Essing, sia Mama Essing ma'palulako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Nene' Ela, Nene' Ela rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna keluarga almarhum Ne' Epi, keluarga almarhum Ne' Epi rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Indo' Resti, Indo' Resti rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Rasi, Rasi rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Lina, Lina rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, rombonganna Ne' Lora, sia Nene' Lora rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, katongkonan kamaritinanna Pong Yuko, Pong Yuko rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Indo' Benten, sangsiturusan sangtiangkaranna M. Masli, M. Masli rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, katongkonan kamaritinanna Pong Deri Malili, Pong Deri Malili rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten, rombonganna Mama Waldi, Mama Waldi rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako indo'na Benten. La kikula susimo sangrara'ta pa'gantianan bulawanta, kikambio santung sangra, kisakambio santung dao mai te pa'buntuan kada, kidete' dao te panitoanna pa'ulelean. Iamotu katongkonan kamarintinanna Rosina jong mai To' Lemo, sangsiturusan sangtiangkaranna Rosina jong mai To' Lemo, tu rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban, untoding bulawanni buku tang siederan, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Endi, Endi ba'tu papa'na Noel jong mai To' Lemo, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma. Katongkonan kamarintinanna Arnas, sangsiturusan sangtiangkaranna Arnas jong mai Timika, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Yesil, Ne' Cesil. La kikula susimo sangrara'ta. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Lewi, Lewi jong mai Sorong, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Mama Ruli, sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Deo, sia Bapa'na Deo jong mai Sorong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Mama'na Ruli, katongkonan kamarintinanna Bapak Rajat, Bapak Rajat jong mai Sorong Selatan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Mama'na Ruli, rombonganna Bapak Orskop, Bapak Orskop jong mai Wamena, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Mama'na Ruli, katongkonan kamarintinanna Bapak Gisel, sia Bapa'na Gisel jong mai Sorong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Mama'na Ruli, katongkonan kamarintinanna Bapak Eskia, katongkonan kamarintinanna sia Bapa'na Eskia jong mai Sorong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si Mama Ruli. Mintu'na to manda'mo suleng kararangna, bittinmo riwan mala'bi'na, tongkon maindun lallantangna Mama Ruli. Pa'inan kalua'ta dao mai te tongkonan, kumua ko ditimiang ma'pulo sanglampa, dirande ma'au tangkelesoan. Katongkonan kamarintinanna Pong Lukin, sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Lukin dao mai A, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Ranti, sia Nene' Ranti To' Bau, tu rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban, untoding bulawanni buku tang siederan, rampo ma'tangkian suru'. Pa'inan kalua'ta dao mai te tongkonan, kumua ko Ditimang ma'bulo sanglampa, dirande ma'ao' tangkelesoan, denna siupa'na katongkonanta sundun langngan lollokna upu' pendaunanna. Ku tole mekatabe' messiman penduan tole rokko sule karara tama sola nasang. Angkanna pa'buntuan rengnge'na te lepongan tondok. Tu dipotane te pa'rannuanna te lipu sanda kasalle, natarik mata karunianna te to dipoulu gayangna, dipakaroppo kabulawanna basse tangngana padang ri Tumbang Datu. Kumoko tutuan mengkarapa, nenne' bang mentu ma'bakara makamban dio mai ba'bana lembang dio mai pentutuan lipu. Tu langngan la kikambio santungpa sangarara'na, la kika'bi' riti bulawan pa'gantenan bulawanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna Nene' Aksan. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Nene' Aksan Tumanete. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Eki, tu marassanmo la lantang nomoro 20 sia lako 24. Painan kalua'ta do mai te tongkonan anak nadadian bongsuna kenakan mana' sariwanna. Kumoko painan kalua'ta masola nasang ditimang ma'bulo sanglampa, dirande ma'ao' tangkelesoan. Miring itu. Miring.